Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah ala warahmatullahi muhammad Video kali ini saya mau membahas isu Yang mengatakan bahwasanya Baterai bulu karbon itu Selnya itu sel bekas Sel bekas yang sebelumnya digunakan oleh uh, Bis listrik uh, Bener apa enggak itu? Uh, simak terus videonya Hey Google Ucapkan salam. Selamat datang di channel Banjarnegara PLTS. Channel ini berisi tips, trik teknologi, otomotif, elektronik, dan kelistrikan rumah tangga. Jika menurut Anda channel ini bermanfaat, like, share, comment dan subscribe. Terima kasih. Oke, ini akhirnya saya cari-cari ini sumbernya. Ya, jadi, blue carbon ini dia itu ramai di sana di daerah Filipina sana. Jadi saya cari itu di seluruh Facebook itu grup-grup untuk blog carbon itu adanya ya di sini nih di Filipina ini. Untuk di Amerika di mana itu enggak begitu populer. Populernya di negara Filipina. Nah, ini juga saya cek itu saya menyimpulkan ini kesimpulan saya. Asumsi saya ini bahwasanya memang sumbernya dari sana. Ini ada seorang bertanya ini Uh, dia tanya misalnya, sel blue carbon itu baru atau bekas nah. nah ini seperti di Indonesia ini nih. Uh, punya saya sudah tiga tahun tidak ada masalah nah. oh ini kayak komentar-komentar ini uh, mirip dengan komentar-komentar dari netizen Indonesia ternyata nggak cuma netizen Indonesia ini sama saja di luar pun sama ini punya saya sudah tiga tahun tidak ada masalah nah ini ada yang uh, membongkar baterainya sepertinya dia itu akhirnya membongkar miliknya itu dibongkarlah dia sepertinya ia ini bekas ini kelihatan nampak tidak baru Wah, dia menyimpulkan seperti itu ini saya translate ini. ini bahasanya bukan bahasa Inggris tapi bahasa Tagalog ini juga ada seseorang ini ini dia itu masih ragu-ragu dia masih tanya terus Postingan ini, nah ini di sini dituliskan ini, ini dari sini, ada garis bawahnya nih, ada tagarnya seller, dia, dia itu seorang penjual, ya kan? Blue Carbon menggunakan bekas BYD Life Pump 4 cell, used ya, bekas ya, di garis, di apa namanya dipertebal ini. Oke, ini lanjut, nah ini ada yang langsung komen refurbish, nah, dia itu cuma yang selagi saya cari itu dasarnya dasarnya dia itu mengatakan bahwasannya ini nah ini ada yang ini nih mark minusnya ini kalau nggak salah ini admin itu sel bekas ya kan yang mengklaim adalah sellernya seller maksudnya ya Declared by seller ini di maksudnya yang mengatakan itu seller bukan dari pabriknya tapi seller seorang seller klaim seorang seller Oke ini analisa saya ini Nah, setelah saya telusuri dari postingan komentar, sepertinya itu bersumber dari sini. Ini klaimnya itu ada di sini, bahwasanya ini adalah sel bekas. Nah, dia sudah melakukan tes dari 100 Ah itu cuma dapat 93 Ah. Ini sumbernya itu sepertinya dari sini klaim BC itu bekas. Jadi analisa saya ini sementara ini dari sini nih. Jadi dia sudah melaksanakan tes, habis itu dijadikan konten di YouTube. Nah, untuk lebih baiknya saya masuk ke webnya resmi, lalu saya tanyakan sama pabriknya atau customer servicenya. Ini saya menuju ke situs resminya saja, lalu kita tanyakan di sana ada nggak keterangan sangkalan yang resmi dari pabriknya simak terus nah, ini saya juga ini saya masuk ke webnya saya cari-cari nah ini juga deskripsi ya, mas kalau macam ini enggak ada kalau di pabriknya menampilkannya malah ya barang baru maksudnya pabriknya itu yang ditampilkan yang baru enggak ada keterangan ini baterai bekas dari mobil listrik itu enggak ada maksudnya ke situs dari ininya ini. Situs BYD Nah ini saya akhirnya menghubungi ini nih, saya akhirnya ketemu kontaknya eh sana. Nah, ini ada namanya Mun, Mbak Mun ini. Mundiarti mungkin namanya ya. Ini saya tanya ini, ini ada nomor WA-nya, saya WA. Akhirnya saya WA. Saya kasih keluar dia pertanyaan saya WA ini WA saja orangnya ini daripada kita eh, apa namanya menduga-duga atau bagaimana baiknya kita ini aja tanya saja sama sellernya ya seller bukan seller mohon maaf eh, pihak resmi ini saya lihat ini nah ini saya tulis nih ini saya WA orangnya eh, saya ingin tanya tentang baterai blue carbon kira-kira nah, bahasa Indonesia seperti itu nah ini bahasa Inggris saya belepotan sudah saya lama karena bahasa Inggris itu ya bukan bahasa Inggris saja semua bahasa itu kalau nggak dipakai ya lupa itu ya, Mbak Mun ini kan cewek ini Mbak Mun ini kan cewek ini nama tulisannya Mun Mun bulan tapi kalau di sini ya kalau di kampung saya namanya Mundiarti Diarti <tuh> nah di sini ini saya sudah tanya sama dia nah, dia itu diem saja ini kalau orang Jawa bilang ini uh, cewek kalau ditanya perempuan lah bukan saya kalau di tulisannya itu redaksinya perempuan kalau ditanya diem saja itu artinya iya nah ini kesimpulan rekan-rekan dari para para penonton ini ini artinya iya enggak dia itu artinya mengiyakan atau enggak ini kan enggak tahu jadi kesimpulannya bagaimana nah, kesimpulannya bagaimana rekan-rekan pemirsa yang yang menentukan ini baterainya ini e, punya asumsi masing-masing silakan beransumsi, ini baterai bekas ini baterai baru dari pabrik segala macam yes, ini klaim masing-masing saya sudah tanggung bukti dua ini mau saya upgrade jadi 24 volt itu saja kurang dan lebihnya mohon maaf ya